Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, мин Туйаарабын уонна салҕыы ыҥырабын онлайн лекциялары истэрбитигэр. Биһи доҕотторбутун кытта Саха Глобал диэн түмсүү тэрийдибит уонна бу олунньу ый устата өрөбүллэргэ лекциялары ыыттыбыт. Бу спикеры мин үөрэн-көтөн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Билигин буолла аан дойду үрдүнэн саха ыала элбээтэ. Араас-араас дойдуларга, араас-араас континеннарга сахалар тиийдилэр. Ол быыһыгар аты биллэн туран биһи долгуйарбыт диэн тылбыт хайдаҕа диэн. Тылбытын хайдах бу саха эйгэтиттэн тэйэн бараммыт өссө сайыннарыахпытын уонна оҕолорбутун саха тылын иитиэхпитин сөбүй диэн дьон сүрдээҕин диэн санаарҕыыр, ханыыр уонна токкуйдуур. Ол туһунан биһиэхэ бу биир холобур буолар. Холобур буолар ыал Таиланд дойдуга итии дойдуга олорор ыал ийэтэ Настя Шамаева кэпсиэҕэ. Өссө төгүл барыгытыгар үтүө күнүнэн. Таиландтан ип-итии истиҥ эҕэрдэ. Биһиэхэ манна бүгүн 31 кыраадыс турар. Сөп биһин билигин дьиэ кэргэн иһигэр сахалыы эйгэни хайдах тэрийэбит диэн бу бу иннинэ наһаа үчүгэйдик логопед, педагог, психолог кэпсээбитин практикатыгар хайдах биһиги тэринэн олорорбутуттан кыратык уопуппутуттан үллэстэбит. Биһиги уопуппутугар маннык түгэн баар. 2 сыл устата биһиги Новосибирскай куоракка олорбуппут эрдэ. Онтон үһүс сылын билигин Таилаҥҥа олоробут. 3 сыл буолла. Ол тухары оттон үс оҕону улаатыннардыбыт уонна үһүөн бу биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиигэ киирэн олорон лоппааччы сахалыы кэпсэтэ олорорбутун курдук оҕолорбут оннук кэпсэтэллэр. Сөп, ол иһин маннык төрөппүттэртэн ыйытааччылар бу хайдах маннык Таилаҥҥа наһаа элбэх сахалар кэлэллэр, туристыы игин. Оны эһээ оҕолоргут сахалыы хаҥараллар эбит дии диэн наһаа соһуйааччылар. Ону хайдах маннык сахалыы хаҥараҕытый диэн наһаа соһуйааччылар, ону кылгастыы маннык уопуппутуттан кэпсиэхпит. Сөп, оттон бастатан туран ити бары билэбит, дьиҥэ барытын бары билэбит. Сөп. Ол гынан баран тоҕо эрэ төрөппүттэртэн мин элбэхтик истэбин. Биһи оҕолорбут сахалыы оскуолаҕа бараллар уонна эбэтэр уһуйааҥҥа бараллар уонна нууччатыйан хаалаллар дииллэр сөп. Ону төрөппүт кэтээн көрдөххө үксүн оҕотун сырсан эмиэ нууччалыы хаҥаран киирэн барар эбит. Ону оннук барсан хаалбакка, хайдах эрдэ күннээҕи кэпсэтии тылын дьиэҕитигэр тутта сылдьыбыккыт курдук, сарсыарда уһуктама хайа тоойум хайда утуйан турдуҥ, үчүгэйдик утуйдуҥ дуо, тугу түһээтиҥ дуо диэнтэн саҕалаан күнү быһа күннээҕи тыл бытовой, бытовая лексика, базовая лексика диэн буолар тылга. Ону наар тутта сылдьар бу биһиги сүрүн олук буолар. Сөп. Иккиһинэн, фон. Манна эмиэ наһаа үчүгэйдик эттилэр. Ол холобура ыалга тиийдэххэ, оҕолоро дьыбаан иннигэр манна үксүн телегаҕа иһин оонньуу олорор буолар, тугу эрэ гына олорор буолар, кып-кыракый оҕолор дии. Ону телевизорга туох баҕарар көстө туруон сөп. Ол ону болҕомтоҕо ылыахха наада. Сахалыы араадьыйаны биһи холобур манна тас дойдуга сылдьабыт, ону сахалыы араадьыйаны холбоон кэбиһэбит. Ким да тугу да гыннын. Фон курдук онно хаҥарар, наһаа үчүгэй рекламалар иһин кэлэллэр сахалыы тылынан уонна тын хахалыы ырыалар, ойуулуктары холбоон кэбиһиэххэ сөп, киинэлэри, сонуннары оннук фон курдук маннык тыаһыы-тыаһыы турар. Сөп үсүһүнэн остуоруйалары остуоруйалааһын уонна утуйуох иннинээҕи кэпсэтиһии бу саамай Чэ, мин санаабар, үс оҕону улаатыннарарбыт тухары саамай күүстээх, саамай маннык туох быһыылаах на практике диэххэ дуу, күүстээх үөрэх. Холобура, кыра эрдэхтэринэн оҕоҥ бэйэтэ тугу интэриэһиргииринэн, тугу баҕарарынан, дьэ, хайаан да кинигэттэн эрэ ааҕыы буолбакка, өссө айан кэпсэтиһэҕин, бэйэҥ айаҥҥын остуоруйа кэпсиигин сөп. Ону биһиги оҕолорбут биһи оҕолорбутун инник двуязычие эҥин диэн хайдах эрэ инник туох киирбэтэҕэ биһи төрүөхтэриттэн наар дьиэбит иһигэр сахалыы кэпсэппит буоламмыт дуу, дьыссаакка эмиэ сахалыы сылдьыбыттара. Хайда эрэ маннык наар сахалыы үөрэммиттэрэ сөп. Ол иһин буоллаҕынан айан кэпсээн төһө баҕарар сюжеттаах, элбэх сюжеттаах били кинилэр бар буолаллар дьэ хас да сюжет маннык параллельно баран иһэр да. Ол оннук курдук остуоруйаны били оҕо өйүгэр оҥорон көрөр күүһэ, уонна өйүгэр тутар дьоҕура маннык ордук чиҥник киирдин, улааттын, онтон үчүгэйдик сайыннын диэн элбэх сюжеттаах гынан кэпсээччибин хоруйан. Сөп оччоҕунан онтон дэлби кэпсиигин кэпсиигин ону бэйэҥ онно бутуллубут курдук ханна тиийдим этэй хайдах буолла этэй диэн оҕоҕуттан эмиэ наар ыйыталаһа сатаан наһаа үчүгэйдик кэпсээн биэр. Оҕо дьиҥэ оҕо наһаа үчүгэйдик губка курдук барытын иҥэринэ сылдьар диэн ото бары билэбит дии. Ол оннук туох баар ньыма. Аны туран холобура биһиги улахан уолбут кыра эрдэҕиттэн онтон маннык хайда эрэ холобура математикаҕа дьоҕурдаах курдук көрбүтүм. Уонна кыра-кыралаан остуоруйаҕа манна олорон эрэ дьарыктаабат буоллаҕыҥ дии, кыра оҕону. Остуоруйаҕа арай киллэрэн саҕалаабытым. Арай биирдэ ойуурга икки куобахтар оонньуу сылдьыбыттар, онно баран иһэннэр дьэ оонньоото. Үһүс өссө биир куобах тиийэн кэлбит, эһини кытта оонньуохпут син дуо диэбит. Ону хас куобах буолла диэн ыйытаҕын. Оччоҕуна ону буччубайтык ааҕаатар. Уонна ону эмиэ төһө баҕарар сайыннаран, хайаан ону оҕо төбөтүгэр тута сытар, өйүгэр үчүгэй баайтык оҥорор Уонна итинник төһө баҕарар киһи кэпсиир. Сөп уонна оттон бэйэҥ айан кэпсээһин оннук үчүгэйдээх, ону бүгүн мин эйиэхэ кэпсиибин, син эн миэхэ кэпсиэҥ дуо диэтэххэ оҕолор эмиэ итинник айан кэпсэ бэйэлэрэ кэпсииллэр уонна ол ол кэпсээһин кэмигэр да бэйэлэрэ эмиэ тыллара сайдар буоллаҕа дии. Кинигэттэн ааҕыынан үчүгэй баайы остуоруйалардаах наһаа үчүгэй кинигэ бөҕөтө дьэ баар һэ. Ону кинигэттэн маннык көннөрү ааҕан биэрдэххинэ, все-таки билигин оҕолор элбэхтик били мультик, ойуулук, киинэ көрөр буоланнар көннөрү маннык ааҕан биэрдэххинэ наһаа интэриэһинэй оһох курдук буолар. Ол иһин буоллаҕына маннык ааҕа олороҥҥун бэйэҥ тылгынан, кэпсэтии тылынан Сорох тылларын кыратык уларытан, чэпчэтэн, киниэхэ өйдөнөр гынан эмоционально мин кэбиһиэм диэтэ диэбит курдук кэпсээтэххэ оннооҕор ити ордук бэһис кылааска үөрэнэр оҕобут кытта кэлэн истэн олорор буолар. Сөп, ол иһин итинник хайда эрэ маннык кинигэни, остуоруйаны ааҕаргытыгар ордук эмоциональнайдык, ыарахан баай тыл хатаан өйдүөҕэ уоҕа, өйдүө уоҕа диэтэххитинэ чэпчэтэн, ону быһааран, ол тылы быһааран, хайаан үчүгэйдик оннук эмиэ кэпсээтэххэ быдан интэриэһинэй буолар. Оҕолор уже кинигэ тутан быһыса сылдьар буолаллар. Ийээ, остуоруйалаһыахха аҕаа, тугу эмитэ кэпсээ. Аны оҕолорго киэһэ куустуһа сытан бэйэтин кыра оҕо эрдэҕинээҕи туох эмитэ көрдөөх түгэннэрин кэпсииллэрин наһаа сөбүлүүллэр оҕолор ону. Ой, маннык кыра сылдьан оннук мэнигэтиҥ дии, оннук биирдэ оннук гыммытыҥ, маннык гыммытыҥ диэн да наһаа үөрэллэр. Онтон эн оҕо сылдьан хайдах этэй диэн оннук ыйыталлар, ону бэйэҥ эмиэ оҕо сааскыттан оччотооҕу кэптээн инник кэпсэтэһиигэ итинник гыныахха син диэн. Сөп туохтар. Сөп төрдүһүнэн ырыа-тойук, ото биллэн турар ону куруһуоктарга да биһиги биэрэбит да оҕолорбутун. Ол гынан баран биһи манна ыраах сылдьан оннук куруһуоктар да суохтар. Ол иһин бэйэбит ону манна үөрэтэ сатыыбыт. Гынан баран ити эмиэ фон курдук киһи бэйдэ биһи иһин биир бары тугу эрэ билэбит дии. Үөрүүмэччи үөрүн курдук диэн бары билэр иһин биир ырыалаахпыт биһи көлүөнэ дии. Ыллаан киҥинийэ сылдьан Холобур, чэ иһит сууйа сылдьан, дьиэ хомуйа сылдьан, маар маннык сахалыы матыыптары, сахалыы өһөбүлүүр ырыаҕыты бэйэҕит ыллыы сырыттаххытына биирдэ көрбүккүт оҕолоргут бэйэлэрэ ону үтүктэ сылдьар буолуохтара. Оннук кинилэр ырыаҕа, тойукка чугаһыыллар, онтон олох кырачааннарата ити биһик ырыатын кэпсэттибит, ырыаны иһитэ билбэт буоллаххына көннөрү оттон матыыбынан даҕаны да сахалыы матыыптарынан ыллаан тутан инник этэргэ дылы мэйиитигэр олук курдук олордон кэбиһиэххэ сөп. Сөп уонна оттон хомустаан хомус диэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй уопсайынан ханнык баҕарар омук бэйэтэ туохтаах буолар эбит дьэ. Туох эрэ музыкальнай инструменнаах ону биһи били оҕолорбут омуктары кытары үөрэнэллэр. Кыра уолбут кылааһыгар соҕотох саха. 11-дэр аны соҕотох саха уонна кэлэн манна үчүгэй баҕайытык кэпсиир, ол кини Англияттан сылдьар, ол кини индус, кини Кытай, кини ол Корея уола эҥин диэн. Ол иһин буоллаҕына маннык бэйэтигэр мин сахабын диэн туох үчүгэй баҕайытык маннык контраст курдук тутан көрөрүгэр уонна өйдүүрүгэр үчүгэй хомус биһиэхэ баар диэн. Сөп ол иһин туох диэн итинник туох буоллаҕынан тугу эрэ Ырыа ырыаны бэйэ тойугун билэрэ бу киниэхэ эбии чиҥэтэн биэрэр самоидентификация диэн өйдөбүлгэ этэбит сөп. Холобура ааспыкка биир аймахпыт эриэмэ сахалыы ырыаны билэҕин дуо диэбитигэр киһибит арай дьэ эһээ буоһуо диэн саайта. Биэхэ наһаа соһуйбутум. Мин кинини холобура дьэ эһээ буоһуо диэн хаһан да үөрэппэппин гынан баран наар манна туохха фон курдук инник тугу эрэ ыллаан киҥинэйэ, кыратык тойуктуу, кыратык оһуохайдыы ыһыртаххына оҕоҥ оннук ылынан кэбиһэр эбит. Сөп, салгыы бэһис интернет эйгэтин сааһылаа диэн. Бу биллэн турар. Уопсайынан, оттон биллэн турар билигин барыта гаджет, барыта туох, барыта түлүппүөнэ суох оҕо диэн суох быһыылаах. Ол гынан баран биһиги иһин биир быраабыла быһыытынан оскуола киириэхтэригэр дылы олох телефон, компьютер туохтаан туттарбат этибит. Туох баар информацияны бэйэбит кэпсэтэн, кэпсэтиһэн, дьарыктаан ити мультик оннутугар остуоруйалаһан, игиннээн уопсай телевизорга көстөр ото көрөллөр биллэн турар. Ол гынан баран олох төлөпүөнү илиилэригэр биэрэн кэбиспэт этибит. Ол наһаа туох сөпкө гыммыт эбиппит диэн саныыбыт. Холобура биһи билэр төрөппүттэрбит чэ оҕону оҕону хайдах телефон оҕо дьаҕдайгын диэн буолааччы. Ол оннутугар билигин оттон оҕолор хайыыллар чуолкай өйдүүллэр. Наар кэпсэтиһэбит, оҕо диэн улахан киһи курдук наһаа үчүгэйдик өйдүүр. Бу төлөпүөҥҥэ наһаа элбэх бөх курдугу көрөр, туох куһаҕаннааҕый, туохха тириэрдиэн сөбүй диэн аһаҕастык онно улахан киһини кытары кэпсэтэр курдук кэпсэтиһэбит уонна бириэмэтин дуогабардаһабыт. Билигин оттон улахаттар улахан уол төрүт даҕаны бэйэтэ студент туспа орто уол бэһис кылаас, кыра уол иккис кылаас. Оччо бу кыралар наһаа үчүгэйдик өйдүүллэр, онно бириэмэлэрин тутуһаллар. Кинилэр биһиэхэ маннык бобон кэбистилэр иҥин диэн буолбакка өйдүүллэр. Биһи маннык наһаа куһаҕаны бөх курдук ону-маны көрүө оһохтоохпут, туһалааҕы көрүөхтээхпит, ол бэйэбитигэр үүнэрбитигэр, сайдарбытыгар наадалаах диэн. Оннуттан туох эрэ хааччахтааһын туруораллар да төрөппүттэр көрөр каналларын ыраастыахха син, кыра оҕолорго холобура итинник хатаан пока өйдөөбөт оҕолорго да иккилээх, үстээх оҕолорго көрдөрөр буолуохха. Билигин оттон биэ хаҕана курдук буолбатах, билигин оттон ойуулуу кигин элбэҕэ наһаа үчүгэй. Мин оҕолорум эмиэ наһаа үчүгэйдик ити көрөллөр ээ, дьиҥэ иккис кылаас игин оҕом. Ити ойуулуктар аһары туһалаахтар сахалыы. Сөп. Уонна алтыһынан сахалыы мал-сал, атрибутика, төһө даҕаны ыраах бардарбыт биһиги оттон материальнай культура диэн наар оттон баар этэ. Хаатыр биир кыра чороон, биир кытыйа диэбит курдук хас ыал аайыта дьиҥэр баар, ону да көрүнньүк эрэ буолбакка били күннэтэ туһаҕа таһааран холобура биһиги дьоммут хас биирдии бэйэлэрэ чороонноох этилэр уу иһэр ыстакаан оннутугар. Эбэтэр дьэ кытыйаҕа саахар уураан маннык туһаҕа таһаара сылдьыахха наада сөп. Остуол оонньуулара, сахалыы халандаар, сахалыы алпаабыт ити ити эйгэни тэрийэргэ оҕо оҕо буоллаҕына дьэ улахан даҕаны улахан киһи даҕаны уопсайынан киһи 80% информацияны көрөн визуально ылар диэ хараҕынан. Ол иһин үөрэтэ иһин маннык олорон эрэ бу маннык бу диэн маннык диир биллэн турар наадалаах. Ол гынан баран сорох түгэннэргэ тус түгэҥҥэ диэн буолуо да как раз түгэҥҥэ буолбакка маннык эйгэҕэ истиэнэтигэр оҕо наар оонньуур, көрөр, истэр сирдэригэр сахалыы халандаар, сахалыы алпаабыттар, ити наһаа үчүгэй кыыллар уруһуйдара баар, ааттара иһин суруллан турар. Инник фигуралар, сахалыы ити геометрическай фигуралар игин бааллар этэ. Биһи холо мин оннуктары наар халадьынньыкка магнитынан улар таһычча ыйаан кэбиһэбин. Оччоҕуна дьэ чэйдии олорон күнүскү чэйгэ киэһээҥҥи сарсыарда буоллун оҕо чэйдии олорон көрө биэрэн ээ маннык эбит дии диэн ол туһунан тугу эрэ ыйытар, тугу эрэ кэпсиигин, кэпсэтэ аҕыйах мүнүүтэлээх олох 2-3 мүнүүтэ иһигэр туох эрэ информацияны билэр. Итинник кыра-кыралаан эбиллэн-эбиллэн маннык эйгэ оннук үөскүүр. Сөп. Уонна оттон сэттис Иккиһинэн, бииргэ дьарыгыта бу биллэн турар, эмиэ бары билэбит. Сайын оттооһуҥҥа, балыкка, булка, ас астааһыныгар кыра да, улахан да айаннар бииргэ сылдьар ити наһаа туһалыыр, аһара сайдар. Биһиги холобура Наар айаҥҥа сылдьа сатыыбыт бииргэ. Массыынатыгар олордубут даҕаны ханна эмитэ ол дьэ ол тэрээһинэ, ол былааннааһына, ким туохха эппиэтинэстээҕэ барытын үчүгэй баайдыта сыа-сып курдук сааһылаан сахалыы барытын быһаарса сырыттаххытын оннук тыл киирэн иһэр оҕоҕо. Сөп. Онтон омук сиригэр хайдах ол тутан сылдьаҕыт диэн бу бу практическай туохтары кэпсээбитим курдук инник күннээҕи олоххо итинник сөп. Онтон үөрэхтэригэр бардахтарынан толору английскайдыы. Мин кинилэргэ английскай тылларыгар тугу даҕаны бутуйбаппын. Дьиэҕэ кэллилэр даҕаны сахалыы, оскуолаҕа тиийдилэр даҕаны английскайдыы, табаарыстарын, доҕотторун кытары нууччалыы саҥарар буоллахтарына нууччалыы. Инньэ гынан билигин оттон үс тылынан оттон холкутук кэпсэтэллэр, суруйаллар. Туох даҕаны ыарахана суох. Ол иһин буоллаҕына мин маннык тын санаалаахпын, холобура бу саҥа төрөөр сылдьар, саҥа кыһыл оҕолоох эҥин дьоҥҥо олордьу бастаан практика көрдөрөрүнэн сөп. Бастаан олордьу сахалыы үөрэтэр үчүгэй. Ийэ тылынан биэрэн. Ийэ тылын биэрэн, сахалыы эйгэни үөскэтэн, хайыахха туох диэххэ оннук олордьу сахалыы үөрэтэн баран ол кэнниттэн оҕо сахалыы үчүгэйдик биллэҕинэ наһаа үчүгэйдик ханнык баҕарар тыл киирэр. Ханнык английскайдыы даҕаны, нууччалыы даҕаны биһи арай бастакы уолбутун Бастакы кылааска Новосибирскайга тиийэн хааллыбыт дьэ. Тиийэр буолан хааллыбыт, инньэ гынан бастакы иккис кылааһы Новосибирскайга үөрэннибит. Бастакы балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дьэ оскуолаҕа тиийдибит. Учууталбытыгар билиһиннэрдим оҕобут. Учууталбыт наһаа куттанна. Хайдах бу нууччалыы олох билбэт оҕону хайдах үөрэтэбин диэн наһаа куттанна да буоллар тахайа киниэхэ киирдэхпит дьэ. Уонна биир ыйынан наһаа үчүгэйдик ситэн биир ыйынан уже наһаа үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар этэ. Иккис кылааска кэлэн баран түөрт да биэс да параллельтан кини нуучча тылын олимпиадатыгар кэлэн иккис миэстэни ылбыта нуучча нуучча оҕолорун быыстарыгар. Оннутан төттөрү хахайдар кэлбиппит хайдах хаха барбытай да оннук кэлбитэ. Ол иһин буоллаҕына бу билигин кыракый оҕолордоох дьоннор наһаа үчүгэйдик инник опыт баар диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп төрөөбүт тыл оҕоҕо тугу биэрэритэ бастатан туран кини наһаа үчүгэйдик этилиннэ. Бу көстүбэт ситим. Киһи тылынан сатаан эппэт, тутан-хабан көрбөт, көстүбэт бу ситими үөскэтэригэр сүрүн күүс буолар. Холобура, истиҥ доҕордуу сыһыан, таптал, аймахтары кытары сыһыан, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү, аһыныы, долгуйуу киһи аҥардас хайдах тыынарыттан даҕаны оҕоҥ эйигин өйдүүр буолар. Эмоциональная связь курдук диэххэ син да тучалы. Бу хайдах эрэ тутуннаҕына, биһи сахалар эмоциябытын наһаа көрдөрбөппүт дии. Чэ хайдах эрэ тутунна, хайдах эрэ тыынна, оччоҕунан били оннук ордук чугастык өйдүүр буолар оҕоҥ эйигин оннуктан оннук тэйбэт. Сөп нравственное воспитание дииллэр нууччалыы итини сөп киһи киһи быһыытынан итинник сайдар, ситэр, ол онно төһүү төһүү күүс буолар. Төрөөбүт тылынан саҥарбыт оҕо иккис улахан сүүйүүтэ бу саха литературатын ааҕар, норуот бэйэтэ хас эмэ үйэ тухары мунньаммыт муудараһын иҥэринэр, салгыы сайдар, дириҥник толкуйдуур кыаҕа биэрэр. Биһиги төрөппүттэр төһө даҕаны наһаа үчүгэйдик сахалыы билбиппитин иһин биһиги туох баар норуот муудараһын биирдэ уган ууран биэрэр кыахпыт суох, оттон кини ону ааҕар кыахтанар. То уонна үсүһүнэн үөрэҕи толорутук, дириҥник ылынар кыаҕы биэрэр бу биир сүрүн инструмент курдук буолар билиҥҥи тылынан эттэххинэ да. Холобура, чэ барыта наһаа үчүгэйдик өҥнөөх харандааһынан уруһуйдуу үөрэммит оҕо. Оннук ол өҥнөрүнэн масланнан даҕаны тугунан техникатын хатаата да эмиэ уруһуйдуу көрө үөрэнэрин курдук биир тылы наһаа үчүгэйдик баһылыа, төрдүгэр биэһигэр дылы ол кэннэ киниэхэ тугу баҕарар киллэриэххэ сөп. Ханнык баҕарар тылы, ханнык баҕарар точнай наукалары биһиги оттон ону бэйэбит ааспыппыт оттон улахан уолбут бэйэтэ программист билигин программист үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар, үөрэҕэр туох даҕаны туоҕу көрсүбэтэхпит ыарахаттары. Сөп. Манан мин бүттүм. Болҕомтоҕут иһин махтал. Настя, уп-улахан махтал мин наһаа сөбүлээтим эн этиигин хайдах саха барбыта да оннук саха төннүбүтэ диэн. Биллэн туран биһи ханнык баҕар атын да иһиргэ олордун хайаан да төрөөбүт дойдугар олордун даҕаны саха буолаҕын диэн буолбатах. Эн була саха буолбуккунан буоллаҕынан ото төрөөбүтүн даҕаны олороҕун ототтоннук бараахтыы буоллахпыт дии. Хаһана биир, биир күн өлүһүн булланан кыдьык били сыыһа өйдөбүл эмиэ баар эн саха иһиттэн аты иһиргэ көстүннээн саха буолан бүтээн диэбит курдук оннук диэн ханыыр токуйдуур адьас сыыһа эн сахалыы хаҥараҕын эн омуккунан сирэйгинэн хараххынан хахаҕын онон оннук буолар буоллаа дии уонна өссө мин биири этиэхпин баҕарабын биллэн туран бу эйгэ эйгэтинэн ол гынан баран биһи бу тугу умнан кээһэбит киһи киһиэхэ чугас буолуохтаах диэн да киһи киһиэхэ тардыһыахтаах саха сахатыгар тардыһан били тэҥҥэ биир түмсүүлээх буоларга дьулуһуохтаахпыт оннук буоллаа диэбэт да уонна то би ыалларынан да көрсөммүт уонна то бу мин наһаа холобур олус үөрэбин биһи Туох диэххэ Ытык бырааһынньыкпыт ыһыах буоллаҕына бу аан дойду үрдүнэн ыһыллан эмиэ кэҥээн аҕай сылдьар уонна оннук бу сахалар көрсөр түпсэр сирдэригэр бары эмиэ төһө кыалларынан сылдьыһа тыахтаахпыт билсэ тардыһан сылдьарбыт табыллар диэн сөп. Күндү истээччилэрбит ким ыйытыылааҕый, ким санаатын үлэстиэн баҕарарый, баһаалыста туһанаҥҥыт дьэ түһүнэн кээ. Лия илиитин уунна, истэбит. Үтүө күнүнэн. Аһаа, мин бүгүн барыгытын сэргээн аҕай иһиттим. Бэйэм буолла логопедпын, сахалыы үөрэтим, сахалыы логопедпын. Үс оҕолоохпун һэп. Уонна бу Анастасия тугун наһаа сэргээтим. Биһи оҕолорбутун үһүөннэрин сахалыы эрэ иитэбит уонна эмиэ ити туохтаахпыт. Гаджеты уопсайынан улахан уолбутугар иккис кылааска тахсыбытын кэннэ биирдэ биэрбит. Аһаалаата кини 9 сааттан биирдэ телефон туппута. Ол иннинэ бастакы кылааска чаһыынан кэпсэтэр этэ. Били умный часы диэн бар хэп билигин телефон оннугар, ону хобор ону биэрэбит. Онтон телевизор холбуур булахпытына дьэ ол алта кэннэ холбооччубут, 34 мүнүүтэ. Онно ти били НВК биэриилэрин, чохоону көрөллөр. Аха. Айар кинигэлэрин хаан да көтүппэппит, наар оҕолорбутун кэпсиибит. Бүгүн ити таас тииттинни хайаатылар дии, ону эмиэ оҕолорбор кэпсээбитим аҕай. Сорохтор ытаабыттара диэбит курдук. Олин бу куорат да условиятыгар оҕону сахалыы иитиэххэ сөп диэн этэбин. Аха, бүгүҥҥү эфирин наһаа сөбүлээтим. Барыгытыгар барҕа махтал. Аат үчүгэйин бу биһи буллаанан бэйэ-бэйэбитигэр бу туһалаах информацияны бэйэ-бэйэбитигэр бу үллэстэммит өссө хайдар туһуолга турунабыт онон итини өйдүүргүтүттэн биһи эмиэ олус үөрэбит тэрийээччилэр өссө ким эмиэ тэтиилээх дуу баҕа санаата дьэрэ дэ баргын Гульнара Сапронова диэммин, бэйэм невролог врачпын. Уонна була бу оҕо саҥарбат буолара өссө төрүт тылынан саҥарбата улахан проблема. Ону буоллаҕына бу мин кэтээн көрөрбүнэн төрөппүт бэйэтэ төһөннөн бэйэтэ ситэ үөрэммэтэх, ситэ өйдөөбөт буоллаҕына, кини оҕото ити именно саҥарарыгар улахан проблеманы көрсөр эбит. Ол иһин буоллаҕына бу маннык көрсүһүүгэ холобур манна 40 киһи баар дии. Ити бары бэйэлэрэ өйдөөн киирэр төрөппүттэр. Ону бу мин хаамай бу отон хойутаан киирбитим, конечно, бу Настя тугун сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххинэ ити Настя эппит туга барыта буоллаҕына бу биһиги оҕо бэйэтэ хайдар эйгэтигэр сылдьар иннэ тугу даҕаны толкуйдаабаккын иҥин ити определенный туох эрэ быраабыланы тутустуҥ даҕаны ити барыта кыаллар. Уонна буоллаҕына бу оҕону бу ийэ холобур аспка биир приемҥа биир маама кэлбитэ, кини оҕото буоллаҕына баара-суоҕа түөрт саастаах уонна red, black диэн английскайдыы тыллар эрэ хаҥарар. Уонна биир да тылы хаҥарбат. Уонна ийэтэ хайдах эрэ үөрэр курдук туттар эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына бу Настя эҥин курдук ийэлэр маннык сүбэлэрин хайдах эрэ кинигэ оҥорон баран улуустарынан тарҕатыахха наада быһыылаах дии саныыбын. Уонна буоллаҕына бу улуустарга баар детсад воспитателлара дии кинилэр төрөппүткэ ити ааспыкка э баарын Юля лекциятыгар кэлбитэ төрөппүтү сырдатан төрөппүтү өйдөтөн именно оҕо төрүүрүгэр потому что мин бэйэм невролог быһыытынан этэбин оҕо бастакы кэпсэтэр олуга биир сааһыгар дылы ууруллар именно ити момены көтүппэккэ махтал Махтал үрдээх буола бу үчүгэй үөрдэр биһитини экспердэр эн курдук бу идэлээх дьон истэн биһитини өйүгэр махтанабын. Салгыы биир ыйытыы баар бу Уйбаан Ядреев дэрэ ыйыталара сара кэпсээ. Атын миэхэ ыйытыы буолбатар эмиэ кыратык ити махтаныахпын баарыбын уонна бэйэбит опыппытын олох кыратык сырдатан биһи эмиэ Соҕуруу Африка олоробут түөрт оҕолоохпут тоҕус тоҕус аҕыс уонна икки саастаах оҕолоохпут уонна били быраабылабыт диэн ити ровно Юлия эппитин курдук дьиэ иһигэр сахалыы эрэ кэпсэтэбит уонна сүрүн быраабылабыт бэйэ бэйэҕитин кытары сахалыы эрэ кэпсэтэҕит диэн Олор үс уол, ону ол иһин оскуолалар ол английскайдыы кэпсэтэллэр, уонна биһиэхэ африканс диэн тыл баар эбии, онтукаларын эмиэ буккуйаллар. Гынан баран, били бэйэ-бэйэҕитин кытары сахалыы эрэ кэпсэтэҕит, бу биһиги тылбыт, кистэлэҥ тылбыт диэбит сороҕор. Оннук гыннахха били кинилэр ылыналлар уонна уонна били хонтуруоллуубут туох эрэ африканстан да английскайтан да сахалыы этиигэ тыл уктахтарына бу сахалыыта маннык киһи хайа быһааран биэрдэхпитинэ үчүгэй баайдык ылыналлар уонна уу-хахалыы кэпсэтэ сылдьаллар. Уже почти икки сыл буолан эрэр Африкаҕа олорбуппут. Уонна ити биир уонна иккис буоллаҕына били тугу этиэхпин баҕарабын. Холобура кинигэ ааҕар буоллахпына киэһэ оҕолорго кинигэ ханнык баҕар тылынан ыла ыла ылабын английскай кинигэ дуу, нууччалыы кинигэ дуу уонна хахалыы ааҕабын кинилэргэ. Көрө-көрөбүн, били маннык нууччалыытын прямо бэйэм бэйэм сахалыы тылбасты-тылбасты кинигэ кинилэр маннык текстин көрө-көрө хай нууччалыы бүппэттэ дииллэр. Онтукам былааным өлө мин сахалыы ааҕабын буоллаа дии. Онон нууччалыы тыллара эмиэ сүппэт. Интэриэһинэйэ диэн биһи нууччалыы тыллары сүтүө диэн санаабыппыт онтукабыт буоллаҕына били оскуолаларыгар икки нуучча оҕолоохтор онтукаларын көрдүлэр да нууччалыы кэпсэттилэр кинилэри кытары. Ол иһин Нуучча тыла эмиэ сүппэт эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу түөрт тылынан как бы саҥарар буолан хааллыбыт. Биһи бэйэбит биһи бэйэбит сахарыылыы эрэ тылы өйүүр буоллахпыт дии. Оннук. Сөп, махтал. Махтал, ити наһаа үчүгэйдик эттиҥ. Уонна то төһөннөн элбэх тылы билэр буоллахтарынан, киһи билэр буоллаҕынан эбии хайдыыта улаатан иһэр буоллаҕа дии. Уонна то бу араас тылларынан, холобур, мин бэйэм даҕаны бэйэбинэн көрдөхпүнэн, бу биһи билигин Казахстаҥҥа олоробут, саха тылын билэбит уонна казах тылын түргэнник эмиэ өйдүүргэ үөрэнэн эрэбит. Холобур, улахан уолум икки сыл иһигэр үчүгэй казахтыы саҥарда, сахалыы саҥарар буолан, онтон нуучча тылын билэр буоллаххына эмиэ то атын тыллары эмиэ түргэнник үөрэтэҕин, славянскай тылларга оннук баран иһэр буоллаҕа. Дьэ, олоһун үчүгэй биһи оҕолорбутун биир өйүөхтээхпит, элбэх тыллары биллэллэригэр уонна төрөөбүт тылларыгар, төрөөбүт тылларын таптыылларыгар биһиги төрөппүттэр улахан оруолу оонньуубут уонна бэйэбит холобур буолабыт. Онон бу сүрдээх үчүгэй кэпсэтии тахса турар. Өссө ким эбит баҕар эмиэ анализ диэн баҕарара буолуо этии этиэн.